Skang thero le joto no phai kaham. Bari khe khakchang ye ma tong ou. Bo somoi jora no tini nrao ni buskang wo bahchamai mi, thaiha thainoi pho Isor ni kau sanaima hing ye. Chung joto bahchai gra na. Kauma no skang hing gra na. One, two, three. Houhgra ongmungma no naihoih ye se hamnang si na. Tini phainaima klái gugra khe naima le na, khakchang ha arpha chu di. Kauma houhgra bthouh wo ang pho no tong le tong sing ou. Bo kauma la phuh wo te pho no chung nailai ou, arpho houhgra mthoh rao se bo no ya khe peing ya khe ong tong mi. Bo le repeat ongmo se. Waiha skang lapehmo ang bro la ha le si ya, arpho bo ni kauma no lapai yag ye, taoh dei khe Sukrobar chi khna ye, Roibar sarui gre khe se ori khnapaimo. Bang balu ya khou. Ongphi pho chini houhgra executive rao, brao ni khaphang wo houhgra o yakhon klái ou, chini DBA houhgra rao no. Uchih uchih pherao phaiphi khe ba. Mane kauma lamo ni progress ongmo nuh ya kho. Kleh mi khaphang wo chung stre wo se slái nai gana lapai ha ba, himbo se mkhrouh nai pai tong chini houhgra rao boi ya. Akhe je houhgra rao ba, brao chumo no kau la ye, saphi pho uchih abo khe, taoh chini chini no bo ni rungnai de ha, rung ya de ha, bahcha ye sanaima uchih khroh kláiphi mi. Je gothemo dei khe no sanai ha, tre being pho no la la ma no, chung phuh wo se je ano keha chouh se mkoi nuhpai tong ou. Khe omo panda wo, bang gothe ri le sathai mai nai ya hing no ang khaphang wo bo choung ou, arpho je gothemo dei khe no sanai. Khe bo kauma taoh chung sa ha, hinglai ha, taoh bo chini pastor le, bo kauma bo are, jepho chung no hingkhleh nma ba, sa, gothe ba sakhoh nma se ong nai. Hing ye nrao choung nai, ang pho no choung ou, nrao bung la khe sa nai. Hing ye pho no ang pho choung ou. Arpho bo le Isor ni kau ba. Isor ni kau le chung joto khathoinai rao thing yo se sa yagmo ba. Houhgra pho thu, chrai pho thu, chung khathoinai rao panda wo se sa mi, chung chini panda sa ba chini thing no klái nai. Khe betha ang saoh guthe yo khokchuimo tong ou aini thing yo. Jat, jater jat, jater khorang pho no hamya. Ang skang chini no sa nai. Hamya sahka wo tre kthai ya ma kláiphai mi aini thing yo. Khorang pho no, nang no, aini khorang le jat se bo ha khe mchang ja ha. Nang no saohthai ging sa ye, hokduh khe hingra ni hingmo tun pho no ong nai ya, arpho abo dei khe se thanng nai. Abo sahka wo kongrai mai ye, siyao kha ye tong mi buju kroi re khe no ong nai. Bo ye skangther wo bchi sao ye, nang khnanaima. Houhgra ba, houhgra ong ye khnasohnaima le chrai dei khe no sa dei thanng nai pho tong nai, arpho houhgra ong ye khnasohnaima. Khe bo 5 minute, 10 minute bsing yo chung slái phigra na, ye pa ma sai msi. Bang baru le sa nai ya. Khe bo Isor ni kau wo hahnaima. Hebrai bsung sunghama ni tahama, je chini kauma no no pairi ye skang pore nai, abo pore ye chung hahsenma khe nai. Bible tong khe naimai ou, bo chini kauma. Ang pore nai. Are ong mi Khristo ni khathoimul kautma yarungmung tongphlai ya ye, houhgra ongmungma no naihoih ye se skang nang si na. Chung samung kthoi ni bkha pherao ye Isor no khathoimo ni. Isor bini kau poremo, chung joto mchimai nai asirbad khe ni thou, prarthana khe na. Kchuha tongnai sorgo ni Apa Probhu, khakchangmo kauma sao taoh bo phaing chang jora rao wo. Chung houhgra mthoh brouh bosi bom thunglaimo wo taoh bo Robibar kaukti sal, aidroih kchang jora nini kauthai kautma rao no chung sa ye bchi le nai bai, khnalai naima ni khe ye taoh wo chung kthunglai ye tong bo ni somoi jora wo chung joto tini ro maising phehnai ni panda wo Probhu ni thing yo ma sa ye chini khaphang phiao ye, yachaoh ye, la ye, mainai ni panda wo Probhu jomsoima, khalauma, chung joto ni sahka wo nini Phola Kthar bai khe ye tuithe phehnai ni bo sa wo chung joto no tre pala asirbad khe di tuikhouhnai Jisu mmung bai khe saing ou. Uchih pore phi nai, bo ni sahka wo, bo kau pongnaima panda wo, are ong mi, yamo bo panda wo, sahka ni mtang no ang pore nai, tangchi ni manching yo. Nrao taoh ni jora wo le being no phrungmainai rao ongmai yag nai ong tong pho, nrao no se abo Isor ni kautma ni yarung no keha suh bai phrung yag nai nang ye se tong khou. Nrao le abuhtoi se nang tong khou, chámung kraoh ya. Tma ong mi, abuhtoi chánai brouh le phehmo kroi khe tong yag naima ni kautma wo le apheih ong mi simo kroi. Himba chámung kraoh le abo kaham hamya no samainai rao, akhe bkha no rari ye tuisamainai houhgra rao ni sei. Are ong mi, yang bo ye bo ma pore msei dou. Bo ni skang wo chung sisa thanngphi ya naima chung nangphi ou. Hebrai ni uklau wo kautma bo no taoh samchi ya naima ong khe mchipaimo pho no ongmai ou. Arpho ma saphi nai no ong ha. Siphi tongphi pho no, tre pala bo ni uklau wo sisa thanng yag naima ang nang yag mi. Panda wo nrao siphi pho, bo ni uklau wo sisa thanng yag naima chung nang tong ou. Bo Hebrai soinaiha, kmang baoh ye bo kautma no tuisa ye tini bo Hebrai ba Jews ni khathoinai rao no bo kautma tuisa ye sa nai nangphi tong hingmo ma sisa sung si ya nai nang mi. Bo panda wo khe bo soimo, bo soi bu soi abo rao lang san thanng si ya. Karon tong ou. Isor ni kauthai tini soiri ye hoihmo bthaima la ani mani Isor le chung no le soi ye hoih mi ya. Bthai nang, karon nang, si ya naima baoh panda se chung no, si ya nai nangma panda se tei bo Hebrai bai Jews khathoinai rao no ma soi mi se. Boro chung si ou, mklau ni background no chung nai ha hing khe, bo somoi bai jora wo Israel pho hing di, Jews pho hing di, tha tha se Hebrai khathoinai rao no ma soimo le, khathoimo ni lama no kaphung tongnai rao, brang thing yo gbangma khe tong mi. Tini brang ni khathoimo, abo khathoimo no se yarung ni pheh ye uchih brang ni khathoimo kchamo Judaism wo se pherao thanngnaima ni lama wo khe se brang ni ha wo kláipai ye tong mi. Phrungnai jater jat phrung yag ye, mchisouhmai ya bai khe ongmo bai khe se brang uchih pherao thanngma ni panda wo lama skang ni. Abo no bo elementary doctrine, mane kautma ni yarung wo mung tongphlai ya ye houhgra mungma no nai ye se skang nang si lai si na hing ye hing ya mi se. Khe te ang sasi ya, Hebrai boi khe betha khe warning sroh se ska. Kama akhe sa mkau ya. Songnai manching yo raisa hing khe Hebrew le paso warning, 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 warning se. Khathoinai rao no, tini Hebrai khathoinai rao no warning ri ya mi. Nrao bodei khe, nrao bodei nai, bodei khe, nrao bodei nai, bodei khe, ong khe bodei nai, tikna ong di, kaham khe hing di, kaham khe khathoi di, hingmo ni panda wo. Taoh bo saphi khe taoh nrao, Israel ba, Israel jati rao no hingmo ba. Taoh le chung no le hing ya, hing ye chung le chungmai ou. Chung pho Jisu Khristo no khathoi mi ong khe, Isor ni kauthai ba, Isor ni kauthai bo panda wo, chung khathoinai rao pho chung no hing ya mi sei, chung no Isor bai khe ye khorem sei, hing ye yachaohmai khe bari khe ham ou. Bo panda wo boro soimo ma. Khristo ni kautma yarung wo tong ya mani. Houhgra ongmungma no nai ye se skang nang si na. Bo le spiritual maturity, towards spiritual maturity. Phola wo ramungma wo hinglai si na. Yamo ni kautma se. Isor ni choungmo ma. Khathoinai rao no Isor ni choungmo ma, ra yag manma growth. Bo pho bini plan se. Bo khe sai sing khe, purthimbi yo Isor taohmo kthang manoi suh le, asuh chouh khe tongma khe choung ya. Mphang pho ongthou, muima pho ongthou, brouh pho ongthou, chini bahai mthoi ni, ha ni samung wo ong pho. Are khe choungnai gra na. Pa se Isor ni aing yo le thir khe tong ya mani, chu ye lau ye thanngnaima bini aing tong ou. Hing khe phola wo pho abo dei no, Isor ni choungmo ma le chung khathoimo ni, chini phola, spiritual, abo se torkuh ou. Chung khe koi thaoh soh ba, bo bai mtui se chini khe torkuh ou, ong tong kau se. Isor le abo no se tori kuh ye nai ou chini sahka wo le. Bai mtui no nai ye hingmo ni kau ya. Arpho, chung khe chung brouh blusu khe, bai mtui yo se tomchu ou, laumchu ou. Himba phola wo le steh ri ou. Himba Isor ni choungmo le Jisu Khristo bai souh ye ha ni, Jisu Khristo dei khe ye ongnaima ha wo tongsong ha chung no nai ou, betha khe ye. Bo houhgra mungma ni, tongma ni hing ye sa khe, keha Scottish England ni novelist ni, chung joto sinai, novelist, bo Peter Pan, Welsh Desnin se, MJ Barrie, writer, author khe. Bo bini kautma wo khaphang klái ou je cartoon nainai le, chrai rao se sikhouh pho tong ou Peter Pan ni kautma. Aboro novel ni story khe bo dei pah le sapai mi ya. Bini bangma tong ou bini novel. Abo novel wo khe bodei khe ye, short khe sa nai. Peter Pan hingnaiha khe keha chrai se, bini abo cartoon wo na. Jesuh chraiha rao bai, mpho 10 bosor pho tei le lo to ha. Peter Pan khe toya, steh, toya nso ha. 15 bosor pho toya, 20 bosor te bini dol ye houhgra bura khosa kai tang pho, abo Peter Pan hingnaiha le, bung le tosto khaoh ya. Abo dei khe mani keha novel story. Je bo English literature pore nai kaham khe sinai, abo no tre khe asuh jora no ang sa nai. Abo dei khe ongmo ni kautma. Abo te detail tong ska Peter Pan ni kautma. Hing khe tini yo ang sangchungmo khe, tini houhgra rao bu bo houhgra ongmungma no se laphi tong khe, chungba, chung DBA ni houhgra dei naiha, houhgra mungthaoh ya, juaing pho ongthou, houhgra pho ongthou, mma phthoh pho ongthou, jeba phthoh pho ongthou. Peter Pan ni story dei khe, Peter Pan dei khe de ongphi tong mdao ha chungba tini yo pho, bo kauma souhphaimo rao le, saphi khe bo taoh, hing am dei khe ma tongphi nai, tei pho pho no ang sa ha, hingmo kau le nai ya. Arpho chung bchi le ma no taoh sisa, ma khe nai. Khe bo ni baoh panda wo se tini Hebrew khathoinai rao no khorai yag mi se. Bo soinaiha phrung hoih mi. Nrang le lama kroiha. Nrang le taoh wo le. Bo tei bo nai di. Being no phrungnai rao ongmai mani somoi bai jora nrang le ká tongphai ha lei. Arpho taoh pho bo phathar ni brouh sasa sagruh saphaimo bai se tini nrang le pherao ye abo skang Judaizer ni khathoimo no pherao ye thanngphi ya naima no se ongphi tong kho lei. Abo tui chánai rao dei se ong tong kho lei. Hing ye hing ya mi se. Phola wo to ya ni, phola wo hamya ni, phola wo chu ya ni. Peter Pan dei khe bara ongmo se tau khaohmai ya. Khe ong khna do, houhgra rao ba, sinai rao ba, bo kauthai lamo le. Hing ye, chung ye are khe waiha ba chini DBA no pho ma choungphi ou, houhgra ye songsa phi ya khe ba, sisa daito tong thanng mi. Jokhon houhgra song khe, taha yakgu khe betha khe ma choung ye ang uanamo tong ou. Abo uanamo pah taoh ong tong ou. Ang Isor no pho prathona ma khe ou, chini DBA ni mondoli yo phelai baklai khe ongmo no kroi khe Probhu nung khemai khe hingmo se, abo no se tangnaima. Chini deacon houhgra houhgra khe ong tongnai rao no se skang phuh le ang no se sakhlai ye, bujai ye phrung tongnai rao. Taoh wo khe brang thing thanng ye ang phrung nai nang mi. Abo khungnai se simbang. Ang betha khe, ma pho ma saing sa ou. Khe abo dei khe ye tang sto bai ni tam jora wo tre bo sinoi. Souh borsa se paimai ya khou. Asuh jora wo se. Tini skang le ang no se sakhlai ye, bodei khe di, bodei khe souh di, bodei khe hing di, ning thai ya khou. Ta khe ang se thanng ye brao no bujai ye naima. Ha ang bodei khe phai mi, aini thing yo. Isor pho mang no ba yachaoh phi ya de, hing ye pho ma le ma chung phi wa le. Khemo panda wo, bo kauma lamo rao no, are khe chung hoih manai mi, sanaima, sa khebu, being tha ya de phi nu, gothe ya phi nu, Isor ni kau samo bo khal se sama tong si ou. Ang thanng nai ya tre pastor rao pho se. Nang mi khal ye ma sa. Houhgra ongma no chung 50 bosor ka pho skang nang ya ni baoh panda wo chung ma kha ou, srai rao sa wa no. Bo kau sa khe mondoli brekhe choung nai. Baithanma pho tong ou chung le. Sitri siyanglai thanma pho tong ou. Sainai lai thanma tong ou. Phola wo chung khe maturity houhgra onghoih ni rungsi ya. Golden Jubilee phai ha, taoh khe 52 years chung palao nai ha. Arpho Hebrew jati rao no sa yagmo warning rimo se tini chung rilai tongnaima dei khe ma tong tong mi. Mang mi bo spiritual stagnant, mane phola wo hammai ya, tormai ya, thir ongmo ma le je ma tong sei. Bahai mthoi yo pho chung to ya. To khokmai ya ma brouh tong le koi. Ari mani to mai ya, normally brouh ong khe nung bahai mthoi yo pho chung tornai sei. To tornai. Isor ni plan ain se bo sei. Brouh thaoh ya pah se tonaima. To ye ra ye se thoi nai. Arpho bung to ya mani, bung state state khe no, brouh state rao tong le koi nai. Brang jesi phola phola ye to pho to ye akhe se nai. Abo le kma problem tong sei. Problem kroima le brouh are are le thiro tongmai ya. Ang pho tongmai ya. Tei pho no tongmai ya. Problem no chung solve khe ni saoh guthi yo chung nai ya. 52 years kaha, Golden Jubilee pai ha. Self judge chung khe nai ya. Tre keha bai chung sa khebu khananglai ou, khanang ou. Correction khe nai mang khe. Khemo ye taoh bo warning passage wo chung klái tong sei. Hebrew jati rao no warning rimo, tini chung houhgra tho, je phainai rao no hing ya mi chung sti. Ma hing ya. Mphuh wo chung skang nangmai nai, si nangnai hala. Chini khathoimo wo, phola wo, mphuh wo ra ye houhgra ongmai nai hala. Chung naima chini thing yo doubt tong ou. Isor taoh wo, Isor le chung no le batthai khe pho mnusu nai, saoh pho saohthai nai, nai pho naisleh nai se. Chung silaipai ya se. Are, ekhe naikhlai mi sing khe, ang no khathoinai rao le, ang no mainai rao le, asuh sos khe se, bo chini phola ramai ya ong le, dergaha rao le. Hing ye dugu pho bai nai, ging pho gingsa nai, wa pho wa la nai se. Chini Jisu le. Ta gingsa douh ska. Isor ni kau baoh ye ma sam se, correction pho ma khelai nai. Timothy yo samo ma. Taoh pho tma. Ta gingsa di, chung maturity kroi ongmo ma. Bo deacon election wo betha khe mai ha. Chung pho no kromo le gbangma no. Kromo le keha pho kroi le kroi. Time se korum tha ha. Brekhe ongphi, Isor no moing mi, ang le je khe pho Isor no moing nai. Joshua samo dei khe se ongmai ya khou, ang bai ni nouh brouh le Isor no se moing nai ha, hingmo ma se chini khaphang wo se moingma se kroi khou. Ang deacon mai ya khe, ang le Isor no le moing mai ya, hing le Bible le soi ya. Ang secretary ongmai ya khe Isor no le moing mai ya, hingmo pho kroi Bible wo le. Cashier ongmai ya khe le ang le Isor no le moing mai ya. Bsa jora chung down klái tong saoh guthe chung study khe na. Tini deacon chung song pa phaipai nai se. Nang houhgra song ha ba ta le houhgra no ktunai no ha. Sra khe phone. Ang bu kma khe nai si ya. Sra khe phone. Khaukchuimo deacon song thing yo. Deacon ong ye tongphimo no, deacon maiphi ya khe, Isor samung tangphi si ya, jang le bsa bo si ye thanngphai ha. Bukti yo chini houhgra ongmungma ni thanngmo lama tong ha la. Jisu le ma, thapra ri khe tre kha se ri tongmai mle. Ramungma wo thanng khe bo se. Tini pho chung le taoh bo samo. Abo toi chánai rao dei khe se ong tong khou. Kaham hamya si ya khou. Post no nai khou. Chung ma pa abo slei koi. Nang buskang khe ang pho yes khouh khe. Tangmai ya thanngnai na khe. Isor ni samung tangmai ya. Aini ching raya kho dou. Ang le pa ba ala no sa tong sa, ang pho sanai apho, bo sa thing yo mai si ou. Gingsa nai kroi. Ang pastor tong ye, ang houhgra ongmungma ni aini thing yo ang kroi khou. Houhgra ongmungma le kaham hamya no sinai rao se, tuisanai rao, houhgra rao ni se. Bkha wo kra hamya kaham sinai brang se houhgra rao. Tini chung khe boyos wo houhgra tong pho, phola wo le asta chrai khe ang ma tong ha. Srai khe mchimai ha. Bo deacon songlaima wo betha khe ye mai mi ni panda wo ma sam se. Ta ada le thanngpai khna deacon, miyan chi se nuh thanng ada. Nang nai sunglai di. Chunglai thing yo aini ba life de kláising, deacon de kláising, kláising ya, chouh khna phai. Tini kroi kha. Jisu Khristo no ang khathoi ye tuikhouhmo ang maimo brouh de, brouh ya de. Ha ni post no, ha ni power no chouh ang nai tong mi khe, abo le Isor ni samung no chung tang ni hing ye baihkhouh mklái ya. Amo tangmo tangnang ya. Union level ching yo bo kau tong ou. Chini union level wo pho yes kouh khe, kma kouh khe, kma kouh khe, mjang mjang khe se ongpai ye tong ou chini pastor bsing rao pho kbang mi. Chini bo maturity, spiritual maturity chini thing yo kroi, houhgra ongmungma ni chini thing yo kroi kho ni. Tini yo se chung le elementary doctrine, basic doctrine no se chung le sno le nangphi tong kho le. Hingmo ma le tma. Tuikhouhmo ni kautma wo chouh se Jisu Khristo le tongnaima no mchum ya. Tuikhouhmo ni kautma no maipai khe, phola wo chung le ra ye to ye thanaima chung yag ou. Tuikhouhmo ni kautma mchi ha. Tuikhouhmo ha, ale Jisu no khathoi ha, tuikhouh ha, mai ha, aboro chouh khe tong di. Hing ye Isor ni choungmo bo kroi, bini yamo kroi. Himba Isor le, chung no le, tuikhouhmo ni khubor basic no maipai khe, basic ni tre deep meaning yo thanng yag naima no hing ya kau se. Tini yo chung Isor ni kauthai no le taoh wo le san thanng sing khe ksama khe tongnaima no ong le ha. Himba taoh chung tui yo le ta ada le song khe bo houhgra ongmungma ni, houhgra ongmungma se skang nang si na, himba mtui ni boi ni khe si ya khoma puh se nai chung. Chung ada deacon bai ada secretary mondoli tuiphang rao hing ye tongnai rao pho. Isor ni kauthai no si ye se, chung le hing ya nai buskang wo Jisu dei khe ong naima se Christ like character. Bo se ra mi. Jisu ni akol dei khe nai. Ephesi bsung song bamo kma. Ang no se snung di, Isor no, Jisu Khristo no snung di. Hing yagmo ma. Chung Bible pore ya de. Bo no spiritual stagnant. Phola wo chung le jesuh no tormai ya. Isor ni kauthai girja hah ye phaimo bai le phola le tor ya. Girja hah phai ye Isor ni kau khnanai, abo khnamo no ang practical wo implement khe khe se abo se phola le ra nai. Khnanaima no jora se chung girja wo, taoh borom se, chung bo normally girja wo pho Isor ni kau sanaiha hing khe baihkhouh thanngnai se bang ou. Khnamo jora pho se tongnang ya. Apply khe naima le kchalma, chini khathoinai rao. DBMC ni chung mondoli khathoinai hing tinai rao, bo se chini principle. Chini naimungma, tuimungma, chini akol bo se tong khou. Jisu Khristo no khathoi khe ba, Isor ni kau no khnanai, Isor ni kau khna khe ba, abo no ang apply khe nai se. Pore nma chouh ya, Bible ri yamo le chung no, takhu phu rao. Khe post pore pore ya, abo pho se doubt pho. Abo no Hebrew jati rao no hing yamo dei khe, tini chung pho hing ya tong ha. Isor ni kauthai Jisu se ktorther, Judaism ni, jesuh abo le Jisu ni sapa, taoh khe fulfill phai ha. Bo Jisu Khristo se ktor. Ma khe ni aro ni nang lore ye uchih bai nang thanngphi. Chraiha rao dei khe ong thanngphi nang ba. Hing yamo ni kautma se. Pai nai tre 5 minute. 12ta hing yamo ba do. Amo ye se hing ya mi brao no. Nrao le akhe phi tong pho, akhe se phi tong kho le. Being no se sa ye Khristo ni lama wo tuibi pheh naima. Uchih se nang le phehnang se cham zaga wo se hing phi tong kho le. Cham zaga tong kho chung. Brang dei, brang dei chung pho. Brouh ba brang pho chung pho. Tini yo chung chung snam ye betha khe naima nang ha bo. Wainoi phai ha. Ang Simon jora bo kauma. Khe Isor ni kauthai yo pho, bodei khe Isor bo khe repeat khe khe, abo kau le sleing ha ya, betha sleing choh nai se. Khe tini houhgra mthoh rao tini bo no nang yag ye uchih tuibi phai ha, dophe naima ang kroi yang mi khe. Khe chung snam nai na ha, ta klái ching le, ta on ching le. Chung mondoli kha ye association kha ma tongmo ba, tini jora pho chung ba abo tui de chálai tongnai nang kho. Sa khebu kau le hamya nai. Chung houhgra ongmo ma ongnang siming khe, chung joto tini ro mai sinai mai sing ya. DBA ni member rao no ma sa ou. Ang phola wo rami ong sing khe ba, kmam tongnaima se kroi le. Raya no. Saphihlaima tong ou, ta budget session phainai. Raya baoh panda wo. Rimungma rao no le Isor samung khe se ma tong si ya khe na. Rinai nang ou. Jisu Khristo no chung khathoinai rao le, ama tuikhouh mai ha le, elementary wo tongnai. Giving wo khe phai ya khou. Ramai ya ni. Post pore ya khe Bible tma pore, bini pore khe ba chung sipai thanng phi ya di ni, ranai nang thanng phi ya di. Bo akhe tongmo sa amo. Hi chom da bo samai ya na. Sa khe le bangma no sa naima no, omo ni panda wo, pa ma sai mse, khaukchuilai ya khe, khathoilai pai si na Jisu Khristo no. Jisu Khristo no bkha duri ya ye, chung tang sari khnanai, brekhe khe chung tohnai de ong ha, brekhe khe chung ongnai de ong ha. Chung ba taoh wo pho chini sign le spiritual stagnant wo se ano prai nuh ou. Phola wo ramai yangmo ni, ra yangmo ni, ba ramai yangmo ni akol le bakhan rao se. Slehmo rao se. Tikna kroimo rao se. Borao khe phola wo ra yangmo ni sign. Chung khe bakhan nang ou. Chung khathoinai rao taoh wo. Bakhan khe being le ktor kchu wo, ale ktor no ha. Hing ye nma se chini thing khaphang wo se ong dei khe mnuh wo chini khathoinai rao, DBA ni khathoinai rao no. Chung wo ong ya khe samung tangmai ya. Khe mo panda. Slehmo. Slehmo pho keha spiritual weak to yangmo ni sign. Ulta sa thanng nai ha. Nang taoh report le, mphuh mphi ya, juaing de mphi ya, broi de mphi ya, girja kaimo. Borsa ni zero. Report rao wo. Boro de samung phi si khe. Girja waisu kai borsa wo, kailai mai ya, zero. Ada khe wainoi. Slih mi kai mai ya. Bo le kma, phola wo chung le to ya. Ongmo ni keha sign se. Careless bo rao. Isor ni Bible no pore ya ongmo rao. Girja hah ya ongmo rao. Borao khe pa phola wo to ya mani. Abo to ya ong khe no khaukchuimo le tong. To ya mani problem to ya sei. Khe abo to ya problem khe chung mang pah mano no problem ha. Abo no se, ma sam sa mi palma sai ou, chung snam naigra na. Tini chini kauma lamo dei, tini ro bo samo dei, Isor le sa tong nou. Tuikhouhmo ni kautma chouh wo tong ya mani, boro nai di. Bo yak bau ye, bkhrouh yak bau ye samung yakmar rimo ni. Abo ni bera sti, ham se. Deacon song la ha, yakmar, yakmar, are khe bau ya khe tangmai ya. Abo samung kthoi abo dei mani. Nang ya hingmo ni kau ya, nang ou. Arpho abo no sroh saphihlai ye tong ya mani. Phola wo khosai kphui khe se ong ye Jisu phloh khe ma se Jisu le chung ou. Mphuh wo chungba Jisu ni thing ba, Jisu ni akol wo ba, yakorai jora pho de try khe nai kho pho samai ya. Abo ye, tre phaonang si ya chini time kaha, je chini bo panda wo. Mi jodi se khnathao ya gothe yang phi nang khe, sisa houhgra mungma ong ye, jrom sing ye, kare naima no ma sai ou. Abo mi tre kau phlau ye sa ye khakchang ha, Isor chung joto no kta khe srabo ri ning thou.